nath nhw sefydlu hunain, mae siŵr mae o tua 2019. Ac prif bwrpas y grŵp oedd i edrych ar treftadaeth Dolgellau. Oedden nhw i gychwyn yn edrych ar diwydiant gwlân. A peth pwysicau nhw, yr aelodau, mae yna rhyw 6 i 10 o aelodau i gyd. Oedd i allu pasio gwybodaeth ymlaen at y genhedlaeth ifanc yn Dolgellau. Ac oedden nhw wirioneddol eisiau casglu sut o bobl yn byw yn Dolgellau, be oedd Dolgelau'n edrych fel, be oedden nhw pobl yn gweithio, be oedden nhw'n neud. Ac hefyd ieithwedd hefyd, so fyddwch chi'n gweld falla ar y ffilm rhwng y plant a'r bobl hŷn y gymuned, bod geirfa wedi newid chydig bach, bod acen wedi newid chydig bach, ac oedd o'r bobl oedd yn rhan o'r grŵp yr Aran wirioneddol eisiau dogfennu hein. Felly, dyna pam nath o sefydlu, a wedyn nath nhw ddechrau gweithio efo'r plant trwy pethau bach o mynd â nhw am dro rownd y dre, ac oedd Merfyn oedd yn cyn-archifydd sydd hefyd yn aelod o grŵp yr Aran. Oedd o wedyn yn edrych ar adeiladau ac esbonio be oedd defnydd yr adeiladau. Oedd rhan fwyaf ohonyn nhw yn ymwneud â'r diwydiant gwlân, so chi'n gweld rhyw ddrysa mawr a topia'r adeiladau ac ati. A wedyn nathon ni ddechrau mynd mewn i pethau fel hanes llafar, lle oedden ni'n cael y bobl hŷn a'r bobl iau at ei gilydd i ofyn cwestiynau. So, yn Hisiamas heddiw, da ni fan hyn yn eistedd yn yr auditorium. Be da ni'n gobeithio wneud ydy, wel, da ni wedi gwahodd plant o'r ysgol, so maen nhw'n dod ar ôl ysgol. Felly fe yna 10 o blant, blwyddyn 5 i 6, dwi'n credu, a 4 o bobl hŷn sydd wedi byw yn Dolgellau ers sydd nhw'n fach iawn, felly mae atgofion nhw, a mae'n atgofion nhw'n dda. A maen nhw wedi gwneud y math yma o beth o blaen hefyd, so maen nhw'n gwybod be i ddisgwyl. Dwi'n gobeithio fi pawb yn bafio. Dwi'n gwybod bod yna ambell i hanes weithiau pan maen nhw'n siarad mewn ysgol a sut oedd yr athrawon. Falle fydden nhw'n codi ofn ar eich plant. Dwi'n yn gwybod, ond gawn ni weld. Dwi yn edrych ymlaen i weld be fydd yn cael ei ddeud. Sut oedd ti'n siarad os dalwm? Sut oedden ni'n siarad? Wel, oedden ni'n siarad Cymraeg, cariad. Oedd dda. Oedd dda. Neu os yna rhyw bobl Saesneg yn y dre, a sa nhw'n gawnid rhywbeth idda ni, sa ni'n atab nhw yn Saesneg. A wedyn sa nhw'n dweud, oh, you are Welsh. A sa ni'n dweud, yes, born and bred in Dolgellau. Ia. O genna ni oedd chydig o eiriau yn hunan yn y dre. Fel ffrind, o ti'n dweud, helo, sy'n mae Chaf. Chaf oedd ffrind. A enw genna ni am ffordd fach gul oedd wtra. So o genna ni lot o ryw eiriau, o'r ti'n mwyn clywed nhw o'r aml dyddi yma. Mae'n siŵr nad o'n i'm yn gallu siarad Saesneg nesaf i'r ysgol, llawer. Achos oedd genna ni ddim teledu chwaith. Ond y radio. Dim ond Cymraeg o mam a dad yn siarad yn ffrindiau ni gyd ar teulu. So, a hynny wir, am pawb, pawb, mi oedd yna bobl yn siarad Saesneg yn Dolgellau, ond oedden ni'n abod o fel bethau. Oedden nhw'n rhan o'r cylch, ti'n bo? Felly, dim ond Cymraeg oedd yn byd ni mewn gwirionedd, lle. Cymraeg oedd Sean Corn yn siarad, Cymraeg oedd pawb yn siarad efo ni. Ac hwnna fel acen Dolgellau. Oedd. Mae Pat yn dal efo'i acen Dolgellau. Dwi dal efo'r acen a dwi ddim eisiau newid. Dwi ddim hen wan i newid i'r Cymraeg newydd mae gyd. So, mae dal. Ac wyt ti di iwsio un gair yn barod. Ti di dweud gofnid. Ia. Ddim gofyn, mae Pat yn dweud. Ond gofnid. Na ni, ia. A mae pawb yn deall beth dwi'n dweud. Da chi'n deall yn dydach blantos? Dach. Oedd y dref yn edrych yn wahanol pan oeddech yn ifanc? Yn y sgwar o'n de, sydd ar fan hyn, y cigydd, y bwtsiar, Roberts Brothers de, oedd hwnna yn mynd pan oedden ni fach. A'r unig le arall dwi'n meddwl ydy y banc, de HSBC neu Banc y Midland fel oedd yn. Mae'r siopau eraill yn gyd wedi newid. Di newid ydyn nhw, mae'r siopau, mae'r adeilad rhywbeth. Oedd na, pen o'n i fach, oedd na ddim low cost, neu coop beth nhw.
Dyna ni'n dangos Dim rhywbeth. supermarkets yna. Oedd yr unig siop, oedd na siop lle mae y chemist lawr grisia fan hyn wan, honno George Mason a Star Supply cyn hynny de. Honno oedd yr unig supermarket oedd y dre. Wel, be oedd na, nifer o siopa bach bwyd, lle dwy fawr. A siop chips. Yna siopa yn y lawnt, yna siopa Merrick Square, yna lot o siopa. Yn tu allan fan hyn yn y sgwar, oedd Milius, drws nesaf, hwnna'n siop bwyd, George Mason, ochr arall y ffordd, lle o Crastyr, Gader, E.B. Jones, hwnna'n siop bwyd. Oedd. Siop yn Cymro. Siop o Cymru. Y siop fan hyn, Roberts, lle oedd y Nurses TV a radio de. Hwnna'n siop bwyd. Wel, dwi'n cofio, chi'n gwybod lle mae'r Marian, lle maen nhw'n chwarae ffwtbol wan a rygbi, dwi'n cofio'r Marian hefo anifeiliad lawr ar y Marian, ac yn blant, i'r afon oedden ni'n arfer mynd i nofio, oedden ni'n mynd mynd i Bermo neu lan y môr, ond am sôn am holidays adag yna. Ac i'r afon oedden ni'n mynd, un tŵal wrach gytrwng rhyw 5 ohona ni, a botol o Corona, a dŵr oedd yn y botol Corona. Ia. Sut oedd chi'n coginio amser maith yn ôl? Oedd genna ni rhywbeth fel rhyw ffordd cur ac y ten, a wedyn o rwy'n isio tost o ta ti'n pwyso'r fforc ma fewn i'r bara a so ti'n dalo fel hyn wrth y ten a wedyn unwaith a un ochr di neis a ti'n tynnu o ddar y fforc ac yn droi o ffordd arall a wedyn o ti'n cael y tost. So o'na 2 beth felly o ti'n cael o'r ten fel cnesrwydd ac rhywbeth i fita. Faint o hynny chi sydd â tân glo yn ty? Glo? Oi, ti. Pwy di dy draed i wyn? Dwi efo ti wan, dwi'n Evertonian di taid. Ia, dwi efo ti wan. Oedd y ten yn bwysig iawn, achos oedd gennym ni'n central heating, na dim byd. So yn y geia, da chi rwan, mae'n siŵr pan da chi gyda'r nos, da chi'n mynd i'ch llofft ac yn gwylio beth yma, beth arall. Ond ystalwm pan da ni'n blant, oedd am dewis, os oedd ti eisiau bod yn gynas, o rhaid ti fod y lawr yn gwylio teledu, a dim ond un channel y genno ni, yn gwylio teledu efo rieni o gwmpas y ten, ac ar noson diwrnod fel heddiw, fasa i'n oer de. A munud ydych chi'n mynd oddi wrtho fo, oedd i'n oer do. Sut oedd ysgol pryd oedd ddim bach? Ac o hynna, gret. Ysgol Bont o di, ia? Ia, ysgol Bont o ni, o genna ni ond 2 stafell. A wedyn oedd ti jyst yn symud i fyny fel oedd oedran di. Ysgol Bont ydi, ond ysgol Bont lle mae'r ysgol bach wan de. Ia. Ac oedden ni oedd yn yr ysgol arall. Ysgol Bod o hwnna. Ia. Ac oedden ni'r mantes mawr pan o'n eira. Ia. Os oedden ni'n lle tywyd. Oeddan o fi. Pefi lawr eich pennau chi. Oeddan. Oedd... Di'r ysgol i wedi newid gymaint o hynny, ysgol chi, achos dwi'n cofio'r gard na, dwi'n cofio'r... Dwi'n meddwl bod chi'n gallu chwarae ar y cae o'n o dech fel oeddech chi'n chwarae... O hwnna'n cae chwarae ffwtbol fan ys fydden ni ar gyfer di sgorio lot o gols o fan. A dwi'n cofio, dwi'n cofio un peth sôn am ffwtbol, poeni pan oedden ni'n mynd i ysgol y Gader achos oedden ni'n diar o chwarae rygbi. Dwi'n cofio gynnu ni rhyw le chwarae tu nôl yr ysgol gynradd, y slop o'n i'n alw. Slop, chi chwarae ar y slop? Diolch yn nawad yma, dim ond di adeiladu. Oedd yn hwyl hwnnw, dwi? Oedd y toilet tu allan fi gyda llaw. O ia. Oeddech chi'n gorfod mynd allan i'r toilet. Ia, dwi'n oer. Toilet merched tu allan fi. Oeddan, sy'n ei meddwl. A wedyn o'r allan rwy'n yn sefyll. Os oedd ti ddim, o'r o ti'n mynd i toilet y boes. Os o ti eisiau mynd yn gyflym, a wedyn sa ti'n gofni di dy ffrind i sefyll tu allan. Ia. Be oedd y peth gorau am dyfu fyny Dolgellau?
Lle brafiach de, lle sy'n brafiach neu Dolgellau. Ie. Ie. Oedden ni'n cael Oedd pawb yn lot o nabod ei gilydd, ryddid yn oedd e? doedden. Oedden ni'n cael lot o ryddid de. Oedden ni'n... Oedden ni'n saff i fod. Ie. So oedden ni'n cael mynd a oedden ni'n... Yr afon er enghraifft, o'ch chi sôn am yr afon gyna, oedden ni'n mynd i chwarae yn yr afon Aran am brynaw neu 3 dydd weithio yn yr ha, a neb yn poeni mewn ffordd mynd hynny pethau, oedd yr afon yn fan chwarae ydyn ni. Yn yr ha, oedden ni'n gadael tu ar ôl brecwast. A na fo falle wedyn, sy'n ni'n mynd a bod yn mynd adra am ginio, lle sy'n ni'n fyny yn y ffrid yn chwarae, neu lawr ar y marian, yn chwarae ffwtsbol. Ie, ac oedd o le saff i fyw. Dwi'n cofio cael yr bonfires. Mae pawb yn neud nhw wan yn yr arni. Maen nhw wedi bermo ar lan y môr yn dydy. Wel, dwi'n cofio bonfire ni ar y marian. Ar y marian oedd yn bonfire ni. Sôn am bonfire, oedd y cyfnod yna Ie. o pen oedden ni'n mynd nôl i'r ysgol ym mis Medi. Oedd o'n gyfnod ffantastig achos mewn rhyw chydig oedd gennym ni ddwrnod ffair. Oedd di ffair yn byd i chi wan, ond oedd ffair yn andros y ddwrnod bwysig i ni. Oedden ni safio fyny, Oedd ffair 2 waith y flwyddyn, unwaith ym mis Medi ac unwaith yn mis Ebrill. Wedyn oedd y ffair di bod. Sydd ar ôl y ffair, oedden ni'n edrych ymlaen wedyn, oedd gennych chi Guy Fawkes, ac oedden ni yn, mae rhai pobl yn dweud na doedden ni, ond mi oedden ni yn gwneud Calan Gaeaf, dwi'n cofio, mynd rownd i ddechrau'n bobl. Ond oedd o'n andros o, oedden ni brysur yn bildio'n yn clwyw certhu, ac yn mynd o gwmpas. A cadwyd y papura, beth. So pawb yn prynu papur adag yna. Mynd i garages i ofyn os yna hen deiars ac yn y blaen, cael boxes. Ac oedden ni'n... Ond y gangian yn oedd, ni'n mynd at yn gilydd. Oedden ni'n gwneud Guy Fawkes. Guy Fawkes, mae yna hanes gwch chi hwnna to, gen eich athrawon, ond oedden ni stwffio rhywbeth tebyg i ddyn bach a roi o ar y tân. A pen oedden ni'n tyfu fyny fyd, yn am rheola chwaith, oedden ni'n cael prynu fireworks yn hynna. Ond ni'n sôn am hynny wan. Dwi wedi sôn, cwestiwn oedd beth y peth gorau. Dwi'n meddwl, oedd o'n beth pwysig iawn i ni'n tyfu fyny Dolgellau. Oeddech chi, dau beth de, pen o'n i'n choed chi, oedden ni'n cael mynd i rwle, o gennym ni'n car, achos o'n ni'n angen achos oedd y tren yn mynd â fi, oedden ni'n mynd ar yn holidays i Gaer, o taid a nain y byw fanny. So o'n i'n mynd i Gaer, neu mynd lawr i Bermo, i fynd laen y môr, neu i Pherbon, ar y tren de. A hefyd, wrth gwrs, y cinema dwi wedi sôn, oedd hwnnw'n bwysig iawn. A dyna oedden ni'n chwarae. Oedd o'n wahanol, pictures, tair gwaith. Tair gwaith Rhan mwyaf. Chwarae cowboys oedden ni'n dal. Ac yna drip ysgol Sul. A wedyn, o'r as yna gan oedden ni'n mynd ar y tren. I'r Rhyl. Pwlleli neu'r Rhyl. Neu Aberdyfi hefyd oedden ni'n mynd. Dwi'n cofio ni'n mynd i Pherbon unwaith. Ie.